Bañez, Nestor Bañez, Vicente Bañez, Aquilino Bañez, Jose Bañez, Tirso Bañez, Yolanda Adan, Eva Odejar, Pat Navarro, Gregorio Abuso, Macaria Abuso, Dominador Abuso, Ariel and Shoni Postrado, Jose Bunke, Roger Fernandez, Jesse Aguilar, Enaro Flores, Eduardo Cabrera, Nestor Anunciacion, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masuji Yosida, Danilo Sabala, Jeronimo and Junjun Cayago, Rosalina, Delia, Jun Chatco, Vicente, Maria, Irineo, Juanita, at ding maldang kaladwa, lalong-lalong na det ang mga ilangan king pakalulo ning Ginoo. Ing magmisa tamo po ya Reverend Father Rafael de la Cruz. Talakad tangan po. King lagining pa, payanak po ang Espiritu Santo. Amen. King grasya ni Gado tayong sa Kristo, ang lagudan ng Diyos, sana ng Espiritu Santo, manatili kay kayo. At keka antemorin. Batad ng ginong inigaldo iti, pagmasyan tayong kapiastana, ning pangabinyag ning Ginoo. Ating kapias ng iti, partine ning Epipanya. Yang Domingo, Feast of the Epiphany, beri ng sabyan, itang
Itang bibait ka rin Bethlehem, ng ginutahan sa Kristo, iya in dapat samban ng mabilog ayato. Yung ari daring sa belangari. Ngayon naman, yung ipakilala kay katamo, apining Diyos sa ikpana, sabihan na, itiya, yung pakamalang kong anak. At binakong matutula kaya. At ibang pamagsadya tamo kaniting baralamisa, siyang tala para maging kasalanan tamo, manyatangang patawad. Yakastang yagdanag na rin kapanisyan, magumpisal ko, King Diyos sa may payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, kingisip amano dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablangangel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. Diyos may pain tuto pakaluluwa na katamot, king pangapatao da rin kasalanan tamo, dala na kataas sana, king biye alanganga. Amen.
Manalain tam. Nagpaming at yubanwa, bilalag me i Kristo ating kekanganak, kaumilataning swalang magsalita, baboding danum ning Hordan, ding sablang ating dake king pangaanak ning Diyos, kapamilatan ng Kristo, tukyente sana ing kayang dalan, ning kasuywan at ianinag, ing ligaya, ning kayang kayarian, anuna ka rin si kotining yatu, uling iya, manggaman, king alanganga ginuya, tiadwan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Isayas. Nga nang sasabi ng Ginoo, Oy ni ingkakong talasuyo, akakong pasiknangan, ya ingkakong pinili at keya binakong matula. Kituman ke ingkakong upaya at king balang bansa idala na ing hustisya. Eya kulisak ni itasman ing siwala na at magsalitang masikan karing dalan. Ing mebabal at imbu, na pakpaklian, at ingundap-undap asulu, nepatdan, karing sabla ipabal na ing hustisya. Eya milako kapanayan ni minalub, at itatag na ing hustisya king yato. Ing turu na panayan daring bansang atsuking marayo, ako, ing Ginoo, ing minaos at migkalub upaya keka, ban keka yang pasikapan matupad ing justisya king yato. King kapamilitan mo, gawa yang kasunduan karing sablang tao, king pamamilatan mo, mipabal kung sala karing bansa. Ding matara ding bulag, keka lang ibuklat, at ibulos ding atyo pakaluklok, karing maralumdum asukulan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purian ye ing Ginoo, ikong king banwa kayang lelangan. Purian ye ulina ning kayang ligaya at kayupayan. Lagyunang marangal sukat siyang parangalan. Ing Ginoo ke kayuyang samban, potang pakit na kayang kabanalan. Ing siwala ning Ginoo mararamdam babo danuman. Ing siwala na kakabling king malapad adanuman. Ing siwala ning Ginoo mayupayaya. Ing siwala ning Ginoo mitmuyang kamalan. Ing upaya ning Diyos, duldul ing kawangis na, kabang kilob ning kayan templo, ing Ginoo purian ye ngararing tao, ing Ginoo ari de patiring danum a mga lalam, ariya king kapilan paman.
Pamamasang ibat king libro ning dapat daring apostol. Nga nang migsalitang Pedro, ngini kutune akilala, nung makananong ing Diyos biasang mga biran kenuman. Ing ninumang tao nga ting takot king Diyos, ating daraptana ing matulid, karapat dapat ya arapana, nuya pamanbansa menibatan. Baluyo king pepabalo na ning Diyos, sing kayang amano, karing memalen, na ning Israel, at karela mi pasyag ing maya pabalita ning kapayapan, king kapamilatan ng Yesu-Kristo, agino daring sablang tao. Baluyo itang mga ngaragulabage, ame nga palyari king kabilugan na labwad na ning Israel, magmula karing Galilea, kay bat na ning binyag a penaral ng wan. Baluyo itang tungkol kang Jesus ning Nazaret, nung makanano ng linyan ning Diyos, king Espiritu Santo, at king Upaya. Pablasang ing Diyos at Yukeya, mintaya karing sablang lugal, darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnaning Diablo. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo pungeni ing maya pabalita. Mibuklat laring banwa ating siwala ning igpameramdamyo. Itiyay nga napong kaluguran, makirandam kayo keya. Yung Ginoo manatili kay kayo, At keka antimorin. mas sa aking maya pabalita, agpang ka San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Yung kapanayan daring tao, migmulang mergul at pigmulalande iwan. Inisip da, king yana sa siguro in Kristo. Nga nga nang wan karelangan ako, bibinyagan na kayo, king danum, dapat ing meto nga may git, kaysa ka na ako datang ya. Kuman karabat dapat, agyang kalag mo, kareng tali ng sandalyas. Binyagan na kayo kay Espiritu Santo, ang po kay api. May nga binyag langan ding taong at syukarin, pati na Jesus. Kabang manalangin ni Jesus, mibuklat siya yung banwa, at yung Espiritu Santo, anting pati-pati, kinuldas siya, at ikpaya kaya. Nga nang sinabi ning meto nga swalang iba't banwa, ikay nga na kong pakamanan, mi paligayang kong tutu keka, kapataring may babalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Kamala na kapataring na tayo sa Kristo. Kumusta ko po? Kung may nga COVID, na po nata 27,000. 27.
Wala niyo yung Eningaldo iti, sinabi ko pin, piyesta na ning pangabinyag na ning ginutahin sa Kristo. At piyesta tamo naman, kung kakataang pangabinyag. O yan, ha? Yan, pinapi anniversary kaya kayungan, kaya katangan. Balo yung Aldo ning kaya kayong pangabinyag. Wala. Kumpil. Oh, pero Holy Communion. Wala. Ako po, ikaming pare, tika certificate at saka yung opisina. May binyag ko, April 30, sabihan kaya pa? 1950. Oh, 1950. Yung may binyag ka ko, Monsignor Alfredo Lorenzo. Pari na pala kanito. O yan, ha? Ako, tinako bininyag. Maging pari yan. O yan, ha? Pakibaluan yung kapilang ko may binyag. Uling maulagaya. Ining kakatang pangabinyag. Ining the first sacrament na dapat tamong tanggapan, bayo tala atanggap din aliwang sakramento. Netang, ewari pitulan kailangan mabinyag ka pang kayong sakramento ng binyag na. Ba't nanito, tanggapan mo rin ang anam. Balo niyo, kaya kakatang ebanghelyo ngayon nga naning Diyos sigpa, suwala iba't banua, ikay nga na kung pakamalan, mi paligayang kung tutuke ka. Wala niyo, kaya kakatang pangabinyag, meging anak na katamo ng Diyos. Hindi mong kaulagay ni, tamo anak na katamo ng Diyos. Anyapin na ako, potang maminyag ko kay maghumili ko ako. Actually po yung meto nga Kristyano, dapat magpakasikat ako. Huling sikat na. Bakit? O anak na ka ng Diyos It is freely given. Pikulub ng Diyos kay katam. Ano yung ketiyato, nang kailangan ano pa hinggawan mo para sumikat ka na. Kailangan mabiyas ka pang magkanta para sumikat ka. Kailangan masanting kang lalaki na. Kawangis ko. Baliora ang asong kaya. Ito ang asong matsura. Ito ang makabusangot. Maya pa rin ang asong makabusangot. Kung toro matsura ya, kakamalya. Pinahintindihan yun Dito ang asong masanteng, mura lareta. Gustong chutsura yung aso, kakamalya. Potagin tao, chutsura na ano. Makalunos siya. Magpasensya ka. Ating pala, ating solusyon. Munta ka kang belo. Yan balay belo kanito. Ketiking nga ito. You have to do a lot of things para ma-recognize ka. Mga kanita, sumikat ka. Pero yun kaya pangabinyag tamo, it is freely given na maging anak na katamo ng Diyos. At mawawala ito. Kaya tiyato mapalyaring masanting kang lalaki. Mapalyaring malago ka. O dating ipanong, tsungura kaya. Wari sinabi ko kanita, kawangis na ako Richard Gomez. Ngayon kawangis na akong gay. Pota ka, buwan na ako. Duterte. Lilipas siya na. Anyapin kayong camera, buri ko pa na ako maka-side view masanteng na. Potang front view. Yan, Duterte yan.
Ayan, lilipas ganyan. Do you know na once the most powerful man in the world, President Reagan, isipan mong may ka-Alzheimer siya. Pati asawa na, pati anak na, nabalo. Pati yung sarili na, nabalo. Grabe pa ang Alzheimer's. Grabe yan. O na yung ating King Sasumuan, pakibaluan de rin niya. May ka-Alzheimer siya. King pang Alzheimer siya, kabunyama miya pera. O makwal tayo. Kabunyama miya, libo-libo. 500 pesos. O yan ha. Minsan linibig kayong bisamban, ating mamalis. Oh, yun ka. Mamalis ko po, volunteer. Aning libo na. Sabihan de ka ako. Pakibaluan de, putalan de ka rin tao. O nga kati kong Alzheimer's. Neng magpasko. Natapas ko eh. O, ala na akong Alzheimer kanyan. Dahil talagang inaanak ko. Ninoy ka. Inaanak yung, no, hindi ka paigit, no. Ngayon po, may balik na yung ala na ako sakit Alzheimer. Kana ako ito, di dam kaya kami itong pari. At niya kanong Alzheimer, patang Pasko. Bakal kilalang tao. Ibig sabihin, in this world, mag-fade nga. O yan na. But, being a son of God, manatili ito. Diyan po itang ala nakakiti ato. O yan ha. Anyapin na ng kawalagay ini. Ining pigkalub na ng Diyos kay katangan, itangan bininyagan. Anyapin sabihan ng kay katang ebanghelyo ngayon eh. Mo itang anak na katamo ng Diyos, kailangan. May paligayang kung tutuke ka. Sana, may paligayan niya, kayong pamibiyabiyata mo. Yung sabihin nini, nung mabibiyata mo, accordingly kitang dignidad na pigilub ng Diyos kay katam. Huling anak na katamo ng Diyos, nung mabibiyata mo, agpangkaniting dangalan, ang pigilub na kay katam, matutulay ang Diyos kay katam. Unahin ko tang, matutulay kaya yung Diyos kay katam. Anak na katamo ng Diyos. Malamit ang ating kang anak. O anong kalokohan ng anak mo. Anong pengari. Lang matutula. Malungkot lang. Anyapin, nung itamo na nakatamo ng Diyos, kailangan pakitam. Kinaldoldo tayong pamibiyebye na kinalimbawang papakit tamo na talagang tunay na katamong anak na ng Diyos. Nyapin pasalamat tam, kinaldoyti, kayang pigkalub ng dignidad ng Diyos kay katangan. It is freely given. Anyapin na kailangan pakamalan tayo at sesen tayo ining dignidad at pigkalub ng Diyos kay katangan. Talakad ko po yan pasyag tamin kay katangan kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang king banwat tiyato, at kang Yeso Kristong anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, linasal alam ng upayang Poncio Pilato, mi paku king krus, mete at mi kutkut. Tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasublirang Yeding Mete, at King Bie Alananga. Amen. King katang binyag, itanguman, tinggap tayo ang Espiritu na ng Diyos. Gusto niyong manalangin niya, karing puso tamo, ba ipagkatiwala nakatamo king pa, ingyatong makapaligid kay katamo, at nga tang sumami, Ginoo,
ibay mo kami, king kakang Espiritu, Ginoo, ibayo mo kami, kingkekang Espiritu. Baning Espiritu ning Ginoo ibayo ni ing ketawan, ametwa uyab ning pamikasala, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, kingkekang Espiritu. Banging Espiritu ning Ginoo ibayo no ring may binyag karing miyayaliwang iglesia, king mabayat dang pamagdulap para king pamisan metong, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, king Espiritu. Baning Espiritu ning Ginoo ibayo na ing tetaganding malalawe mababa, ding alang direksyon na biye, ding milalako na pag-asa, paulining karelang kainan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, kingkekang Espiritu. Banang Espiritu ning Ginoo ibayo no ring milako na panlas sa king amano ning Ginoo at king tinapi ning Eukaristya, at itamo mang makatipon keti king lagyo ning Ginoo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, kingkekang Espiritu. Banang Espiritu ning Ginoo ibayo na ing lugod ding hanggang alagad ng Yesus, king panawon ngini, banketa, maging makabuklat lagamat at puso, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, kingkekang Espiritu. Ngeni adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. malugod ay pamaratilan mo ken, isasan metong king Espiritu, ban maging saksi na kami, ning mamumong lub, alugod, karing sabla, ngenit kapilan pa man. Amen. Manalangin tangan maring kakot, kaya kayong daw na matanggap sa harapan ng Diyos, sigpang may pahintuto. Tanggapan sa aning Ginoo'y tindahon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligay ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, pagmasyan mi ing pangapahayag ng Kristong kekang anak, na milalako king kasalanan yato.
Tanggapan mo, rating kekeng ayin, at bustan mong makapasan metong la, king kayang sakripisyo, uling ginuya, manggaman king alanganga, Amen. king ginumanatili kayo, At keka ang timurin. yat nayara ang pusoyo. Makayat nano king Ginoo. Salamatan tayong ginawa Diyos nam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid ng pasalamatan na kaparati naman karino ikpa Diyos king alanganga at labos may paya. Kaya pakit may ulaga, ing binyag, bayong kala, may bat keka, kapamilatan daring waga at bage makapagmulala, king ilog na ning ordan. Meron daming suwala mong iba't banwa, ban gisingan mo ke kasalpantayanan, king pang atyu, ning king amano mong mikataon-tao, ang eni atyu busalmi. Ang espiritu mo, may akit siya king anyu, ning patipati. Kilala ni Jesus, ating kayang talasuyo, at linyan me, kami ning tula, anting Kristong mituburan. Ban magdala, karing kalulu, king may babalita ning kaligtasan. King mapupus ming tula, kakablas mi kete king yatu, ing dalitda, ring angyel karing banwa, ening pupurienda, ing kekang ligaya, manggaman king alanganga at ngaming kakanta, Kaya kami banalo ikpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, linita pagparalampumin pabanalan mo sa, itingayan kayong Espiritu mo, man para kaya kami malarlang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. May midaong kusan loob, king pamilasa at kamatayan kay wana yung tinapi. Napasalamat siya kaya ka, piraso na binyene ka rin kayong disipul at nga na, tanggapan niya iti kayo nga at kananye, iting kanakong katawa na may daon para kaya kayo. Makayo mo naman kabating apunan, ng kingwan ng kalis. Pasibayang papasalamat kaya kat binyan ng kalis, karang kayong disipul at nga na, tanggapan niya iti kaingan minong kakaniti, iting kalis ni kanakundaya, ing daya ng bayo at alang hanggang tipan, ang mibubu para kaya kayo, para karing sablang tao bangketa, ipatawaran la rin kasalanan, taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo, Mr. Aning kasalpantayanan.
Nyangeni ganakan mi ay paing kamatayan at pangasubli ng may biye ng anak mo. Tarahan mi kaya kaiting tinaper ng biye at yung kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kayong pepalarian mo kaming matampang talakadarapan mo, baan sumuyo kaya ka. Papakmabaming pagamawa, kaming asanang misulusulo. King katawan at daing Kristo, tipunan na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Kanakan mi ay paing sa iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, pamiganap yung lugod, ngayon kaya kaming Papa Francisco, kaya kaming Arsobispo Florentino, ding sablang pari. Kanakan mula naman, yung kapatid ming papainawan at mananayin sa bling miye, at sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Kawan mo king karapat dapat yung magkamit king biye alanganga. Makayabin wa na Virgen Maria ay indunin Diyos, San Jose, ting apostol at ting sablamong santo at tinupad, king malmong kaburiyan kay kabaning panahon, puriyan nakat paligayan ng kapamilatan ng Heso Kristo, ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami at kay pang may pain, tatugagom ng Espiritu Santo, upuriyan nakat parangalan ng manggaman king alanganga, At mo ang anak na ning Diyos, manalaing tangan ngayon iking patangan karangaman, ang tiro na ning Ginoo. Ikapos mo kami, O Ginoong King, sablang marok at maligid mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi, king kasapan ng kaya kang pakalulo, parati kayong migabos king kasalanan na maligtas king sablang kaligaligan. Kapag mananaya kami aning maligayang kapanaligan, king panyatan na Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O kinaming Yesu Kristo nabi ka rin kayong apostol, yung kapayapan lalakwan ko kaya kayo, yung kapayapan ko biya ko kaya kayo masaba, balik na niya kaming kasalanan, unalawen mo yung kasalpantayan niya kaya kayong iglesia, pamayapan mo yan po ang bilugan, agpangking kaburian mo ikang mabibiyat maagari manggaman ng kingalanganga, Amen. yung kapayapan yung ginamanatili sa kapalan ng kaya kayo. At keka, antimorin. Bakit tangan may kakanmet ng tam, king kapayapan kaya kangan,
Nyo'y kordero ng Diyos, simela ko king kasalanan niya, tumapala ding mayaws, king apuna na ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat kagkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kalguranda ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapanda ka. Dapat pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Si Claude, tama po. Panalangin laban king Omicron variant. O malugod mingig pa, king pamikatawa ng tao ning bugtong mong anak. Ipaganakamo kaya kami, ing abera ka, ing kami magdili-dili. Abera ka, iti impagmulaning kaya kaming sikanan loob at tepangan, ing ena kami dapat tumakot. Kabud na sala sa likod at ena mikimot. Abera ka, ban pakayanan ing pusan miking be, lalo na king panahon, kami pa mekapibangon king kabyayan, paulining pandemyang dintang. Ngening makambane namang mikalat, ing bayo ng lupa, anting Omicron, abera ka, karing taong alangsawang sasawop at lilingap, karing miriritkan. Lalo na rin kay kaming frontliners, king pangkalusugan at aliwaming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abera ka, king kooperasyon at pakisan metong dingkekaldan, lalo na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan kay ngatan, at biye pamanalangin. Adwan miti king lagyo ng Jesus, Diyos ay at tiyubusal mi, kayabe mi. Amen. Lukluk tamo po para kareng kaya katang announcement. Magrasya nga ba po kay katamungan? Di takmo pong kapabaluan. Mag-umpisa po ngayon ng aldo ngayon ni maka-level 3 tana po kenti king Angeles City ne po. Puri na po sabihan nita, yung seating capacity tamo po keni king Apo Shrine, 30% niya mo po. Bawat luklukan po implementamo at lula mo po rin pwedeng lukluk bakan tayo ka social distancing ne po. At implement tayo naman pong stricto itang no vaccine card, no ID, no entry. Po? At bawal pa mo rin po rin anak. Angga po keng maka-level 3 tamo, may implement na pong stricto rening policy deni. May mingat tamo po at may papangadi. Dakal pong salamat. Talakad tamo po. Manalain tam. O Ginoo, pakanan mo kami, king tinapay badmanwa, king meet mong kasalpantayanan, dandaman miya sana, ing anak mo, at maging anak mo kami, king lagyu at king katutuan. Tiadwan mi, kapamilatan ng Kristo, ginumi, Amen. ing ginumanatili ake kayo. At keka antimorin. Mensyana na kayong Diyos sa may payan tutu, ingig pa anak ating Espiritu Santo, Amen. kapataling misa mi daw ni metaking kapayapan at kinlugod na ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ay, apel do po, kepo.